waktu Neng gelis. Cerita dong sama Tante. Miki salah, Tante. Niki kira Adrian tuh beneran suka sama Niki, tapi ternyata enggak. Dan cincin ini tuh bukan buat Niki, Tante. Niki tuh bodoh banget sih, Niki tuh malu, Tante. Niki sayang, kamu gak boleh bilang diri kamu kayak gitu. Mamali atuh. Ya udah, sekarang ikhlasin aja. Lagi pula, perasaan suka sama orang itu gak bisa kamu lawan. Itu natural atuh. Tapi tante-tante tahu kan Adrian itu orang kaya, Niki tuh cuma supir taksi. Niki tuh harusnya tahu diri. Harusnya dari awal Niki tahu diri kalau Adrian gak mungkin suka sama Niki. Ya udah, sabar ya sayang. Lagi pula kalau dia memang sayang sama kamu, itu nggak lihat kaya apa miskin, nggak lihat derajat, nak. Ya, pokoknya sekarang Niki hilangkan kesedihan Niki. Lagi pula kalau kalian memang berjodoh, pasti dia akan kembali lagi ke kamu. Ya, enak ya. Bodoh. Lo harus pinter, Yan. Ngapain juga cewek kayak dia lo kejar-kejar, Yan? Mulai sekarang lo gak boleh bodoh lagi, Yan. Bener yang Niki bilang. Lo itu cuma manfaatin gue. Lo manfaatin gue doang, lo. Gue bakal buktiin ke lo kalau gue bisa move on. Awalnya pertama kita berjumpa, kau beri cahaya kebahagiaan, memberi kasih sayang dan materi, dan bukan hanya cuman janji-janji. Sekarang gue butuh Nikita. Cewek, setiap gue butuhin pasti selalu aja ngilang. Apa gue gak bisa ngelepas ini cincin ya? Padahal kan gara-gara ini cincin gue jadi kegeran. Dan gue yakin 100% Alex pasti bakalan jatuh cinta setengah mati sama gue kayak Adrian. Bentar. Lo bilang Alex lagi pergi? Iya, sama mamanya. Apa? Sama mamanya? Mamanya gak mungkin muda kan? Gak tau juga sih, soalnya gue belum ketemu sama mamanya. Kenapa? Lihat deh, kok acik kayak Alex ya? Gue ini siapa? Lo baru nembak gue semalam terus udah jadian sama cewek ini lagi. Sayang, ini nih. Ini cewek yang ngejar aku. Alex! Angkat dong, Nick.
ngilang gini sih nih. Lo kan harusnya sekarang nyebut gue. Ayo angkat, angkat. Terbang bersamamu, tenggelamkan aku. Gelap semakin gelap hariku tanpamu. Apakah kau tahu? Kenapa? Mau pamer punya pacar baru? Sorry Tamara. Penyesalan emang datangnya terakhir. Lo cinta kan sama gue? Gue pengen kita tuh balikan. Kita mulai dari awal lagi ya. Lo lupa? Gue udah punya pacar. Nick. Adrian. Adrian. Supir taksi online yang waktu itu kan? Jangan-jangan lo yang mau bikin Adrian tuh benci sama gue, ya kan? Hey. Hah? Lo pikir lo tuh siapa sih? Hah? Penampil aja kayak gini, lo tuh gak selevel sama gue. Eh, lo ngomong apa tadi? Lo tuh jangan sembarangan nih kalau ngomong, lo mau ribut sama gue, hah? Hah? Lo yang harusnya mikir tuh lo. Hah, suruh siapa lo nyakitin perasaan cowok? Hah, emang enak sekarang lo ngerasain kena akibatnya kayak gimana? Hei, jaga ya mulut. Hei. Apa-apaan sih? Lo tuh cinta mati sama gue, Adrian. Cinta mati. Dan gak mungkin lo pacar sama ceweknya dia. Ya gue memang cinta mati sama lo. Gue tahu lo gak mungkin lah secepat itu move on dari gue, ya kan? Tapi dulu, sekarang gue udah gak punya perasaan apa-apa lagi sama lo. Enggak, lo bongkar. Adrian! Nick. Tunggu, Nick. Jangan marah dulu, Nick. Nick. Tunggu. Gua jelasin dulu. Jangan marah-marah dulu. Nick. Nicky. Nick, berhenti, Nick. Ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong bentar, Nick. Nick! Ngomong-ngomong, Nick! Berhenti! Gua mau jelasin sesuatu. Niki! Minggir sebentar! Gua mau ngomong! Lu apa-apa aja mau bikin gua celaka ya? Gua gak mau bikin lu celaka nih. Gua baru sadar gua buta.
Dan gue baru sadar cinta sebenarnya itu ada di depan gue. Maksud lo apaan sih? Gue gak ngerti. Hah? Iya. Cincin lo gak bisa gue lepas dari jari. Ntar gue gantiin pakai duit. Gak usah dilepas. Kenapa? Cincin itu tahu tempat terakhir harus berlabuh. Maksud lo? Awalnya pertama kita berjumpa, kau beri cahaya kebahagiaan. Gue bodoh nih. Gue baru sadar kalau gue suka sama lo. Gue suka saat lo deket sama gue. Gue suka saat lo marah-marah sama gue. Gue suka saat lo perhatian sama gue. Udah gitu doang. Gak semua bunga bisa mewakilkan cinta. Tapi bunga mawar bisa. Gak semua pohon bisa hidup dalam kekeringan. Tapi kaktus bisa. Gak semua orang bisa buat gue jatuh cinta. Tapi lo bisa. Sama kamu. Aku cinta sama kamu, sayang. Iya, gue mau jadi pacar lo.